Ndiyayicaphukela into kandingayithandiyo. Yintoni oyicaphukelayo? Ndiyayicaphukela nyhani into kandingayithandiyo. Yintoni oyicaphukelayo kaloku? Uyayibona le nto undenza yona ngoku? Ndikwenze nto? Yabo le nto undenza yona? Apha engingqini ngoku akusekho mntu undihloniphayo apha. Ndikwenzeni ke ngoku? Uyamva umama Nobonke uthini? Uthini? Umama Nobonke uyandikhwaza ngoku ndilapha phandle. Uyandikhwaza uthi mandisondele phaa kuye. Nako ndiyaya, ngumama omdala mos umama Nobonke ndiyamhlonipha. Nako ndiyaya phaa kuye. Uthi umama Nobonke mandize apha kuwe ndizozicela uba uzandithuma. Ucela undiboleke, uzandithuma umboleke mna. Ukhawuleze. Hlukumeza lo mfazi. Ndiyamdivosa lo mfazi. Yena ulele, mna ndisisicashalala sakhe kule yadi. Eyi, hayi, lo mfazi. Lokuvavanya kokholo lwam lokuyendwa kwam. Yintoni wena ubuphuma ungena apha? Hayi bupeli, ndizolala njena. Uzolala. Ndigqibile zonke into ukuthi mandizenze. Ugqiba njani iwashing ngekoneko? Ibokwane iwashing. Iwashing? Ibokwane la washing. Oyenza ubifuna ukoneka wena. Uyabona one day ndiza kunika iipeyinti apha. Andiyiboni kakuhle le nto. Hayi lo mfazi uyandiqhela lo. Hayi madoda lo mfazi uyandidelela lo. Indoda ehlukunyezwa kanje ngumfazi. Hayi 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 hayi. Amadoda athula kathethi. Kanti madoda nathi singabantu masingavunyelwa uhlukunyezwa kangaka. Hayi madoda ndiyamshiya lo mfazi. Hayi ndiyamshiya lo mfazi. Ndicela ubuyeka ukusikoni ke apha endlini. Zange wabuya kungekho sikoni endlini baby. And futhi ziyeke le nto yoba yakho ndandikuxelela uba andizifuni ezi tshomi zakho but still wena usaya kuzo. Azisezi nje apha endlini. But wena uyaya kuzo. Awusethule James. Caba kungabi. Hayi mntu wam ndicinga le nto yakho indlela omhle ngayo mani. Enkosi. Ndiyakubuka nje ma ndikujongile. Enkosi. And James kofuneka udibane noDr Tebelele. UDr Tebelele? For nto? Impempe yakho ayisenamandla. Kanti ke uba beyazi impempe yam ayinanix, oyena mntu ungenamandla ndim. Ya. Nxanekile madoda. Ah. Ah. Hey. Uyaphi nalo mntu? Yho. Madoda. Yho. Tshini, molo ntwakuthi. Ewe ke, hayi man siyanyamezela, siyanyamezela akho nto. Akho nto. Ngawutsho man, ngawutsho man meza. Ucinga undinika nini imali yam? Hayi man mfondini. Nditshilo nje uba ngabana kuwe ndiza kunika imali yakho. Nethi uba mhle kwam ndiyakunika imali yakho. Yho! Hayi kutsho ukuthi mandiyincame mos imali yam. Hayi mandiyincame. Ngoba kutheni ngoku? Ngeze kaloku ube mhle wena. Ngoku uyinkunkxa unje uyayichamela incoko. Uyabona ke? Uyayichamela incoko. Umkhwinya ujikele emva kwendlebe ke. Ndiyakuxelela. Khona ubekwa yintoni apha? Hayi wena nto akuthi bendithi nje mandizokubona nje, bendithi mandizokubona. Sisuka kude kaloku thina sobabini and sisaya kude. Uyayiqonda mos uba elokishini sihlala sobabini. Safika nalapha etawuni saphinda sasendaweni eyi-one. Uyaqonda qha eyi ndigezelwa ngunkosikazi mani phaa endlini. Heyi uyandigezela umfazi. Hayi kodwa mezi noba uyamtyhola mani. Ngokwabukeka enice kangaka umfazi wakho. Umfazi wakho kaloku xa ndimjongile nam ndiyabona uba ngabana yi-nice life. Umfazi wakho kangangoba wena, Meza, uyabona umfazi wakho ngendlela endimbone nice ngayo, ndiyambawe.